guys. Aku mau buka bench yang pertama yang mini dulu ya Neng. Yang pertama kipas kedua ini Neng. Ini kipas namanya kipas. Ini ke satu. Ini kipas apa namanya? Kipas NI kipas mini. Ya, kipas apa Neng? Kipas mini. Nah, mini ya, mini. Tapi gak tahu ya mini apa. Segini guys, tapi gak tahu ya. Oke, Neng, bukan Neng. Oke, kita dulu pertama yang ini dulu. Oke, bukan Neng, Kak. Iya, aku salah pilih. Ini dia pilihannya. Tuh, kalau kalian pilih yang mana ya? Dapat yang mana ya? A atau B? A atau B atau C atau E ya? Kata kalian ya. Oke. Bukan yang bukan. Beneran dapet. Kata kalian jawabannya benar ya. Ini tuh ada ininya ya guys. Tuh. Ini tuh kipas mini. Yang dapat yang yang kalau benar kalian komen ya dapat. Aduh. Ya benar no ani. Oke, ini simpen yang pertama ya. Balik. Ini yang pertama bench yang pertama ini. Taruh di sini. Pertama yang kedua ya. Yang kedua itu. Nah, ini guys yang kedua. Ini apa nih? Ini musik handset charter. Yang buka. Udah buka. Kita udah tar dulu belum. Kata kalian dapat yang mana ya? Dulu ya guys. Ya ini tuh Neng, bukan Neng, sama aku kan ya. Nah, serok aja ya. Kata kalian dapat yang terus. Kalau kalian dapat yang mana ya? Komen ya. Jika mau aku fallback